күнүнэн күндү куйаар ситиминнэгэ көрө олорор биир дойдулаахтарбыт. Бары билэргэ курдук 2021 сыл Саха иһиригэр Ийэ ыла, онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһугар дьиэ кэргэн бигэ туруктаах буолуутун сыла биллэриллибитинэн, биһиги ол чэрчитинэн бииргэ астыахха диэн кулинарнай блогу арыйыахпытын баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бэйэҕит уруучукаларгытын, тэтэрээттэргитин бэлэмнэн, ырысыабы сурунаргытын билигин биэриибитин саҕалаатыбыт. Ол курдук, бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта буолар Төхтүрдээҕи оҕо ускуство оскуолатын уруһуй кылааһын преподавателэ Муся Ивановна Ефимова. Муся Ивановна, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Бүгүн Муся Ивановна эһиэхэ тапталлаахтар күннэрэ чугаһаабытынан, бэйэтин кыракый ырысыабыттан эһигини кытары үллэстиэҕэ. Ол курдук, Муся Ивановна бүгүн биһи көрөөччүлэрбитигэр тугу астаах көрдөрүнтэ? Мин былаана бүгүн эһиэхэ салат бу тарталеткаҕа кутуллубут салат диэн оҥоруохпун баҕарабын, оҥоро көрдөрүөхпүн баҕарабын. Онно буллаҕына уонна туох икки салааппыт буоллаҕына тыллаах халаат. Хэп. Хэп. Онтон бу тарталеткалаах салат диэн холобура бу тарталетканан бэйэн эрдэ астаабыт эбиккин дии. Маны былаана бу сүрдээх боростуой. Манна любой ханнык баҕарар маҕаһыыҥҥа били слоеный тесто баар бутта дрожжевой тестэһэ. Ол онон маннык бэйэн будук кыракый маннык төкүнүктэри оҥороҥороҕун, үрдүгэр эмиэ будук атын кыракый төкүнүгүнэн эмиэ быһаҥҥын, маннык сыһараҥҥын, сымыыт туһунан араҥаһынан сыһараҥҥын будук туох оҥороҕун сөп. Тарелочки оҥоробут. Уонна лаҥын начаас духовкаҕа буһан Ол иһигэр билигин манна салаат оҥоруохтаахпыт. Ол салааппыт туга састааба туохтан турар? Састааба буоллаҕына биһиэнэ бу туох куурусса этиттэн куурусса этэ киирэр, кууруссан турар. Уонна бу үс штука сымыыт, аха, оҕурсу, аха, уонна бу туох сладкая кукуруза. Сэр. Оччоҕуна билигин бастатан туран тарталенкалар салааппытын астыыбыт. Дьэрэ, мин билигин эйиэхэ тугунан Миэхэ булаана билигин бу оҕусуну кырбыгын. Маны? Хайдах? Кыра кубиканы кырабын. Мин булаана бу туппун курсабын кырбан Бу хаҕын хастыгын? Хох. Сэ. Маны бартын тэҥ кынахтаахпыт халаппытын. Ингредиеннары. Онтон били эппиккэ дылы Муся Ивановна биһиэхэ хас сыллаахха манна кэлбиккиний? Мин манна уолунан 2013 сыллаах кэлбиппит. Аха. 2013 сыл күһүн кэлбиппит. Манна кэлэн Максимка первый класс киирбитэ. Бастакы класс эбит. Онтон дойдубар Уус Алдаҥҥа Уус Алдаҥҥа Уус Алдан кэлэхпиттик. Дүпсүнтэн. Онно манна кэлэн баран шебатык музыкальнай школа киирбитим. Онтон бары көрөөччүлэрбит бары миин тириһиргииллэрэ буолуо Муся Ивановна Егордуун хайдах билсиспиттэрин ол туһунан кыратык сиһилии кэпсиирин эбитэ буоллар уонна туох дьиэ кэргэнин туһунан кэпсиирин эбитэ буоллар. Тон биһи дьиэ кэргэн үс уол оҕолоохпут. Улахаммыт буоллаҕына Максим диэн кини 15 састаах куоракка балетнай школаҕа үөрэнэр ахсыс класска. Үчүгэй үөрэнэ сылдьар. Онтон булаана орто уолбут Айсен. Кини булаана быйыл күһүн оскуола киирэр. Билигин манна Мичил детсадка подготовительнай группаҕа сылдьар. Ээ, номнуо диэн. Наһаа түргэн олох. Уже уже олох первый класс киирэрин диэбитин наһаа соһуйабыт бэйэбитсэ. Улахан уолун оттон олох выпускник буолара чугаһаабыт диэн. Онтон булан хаамай кырабыт иккитин ааста. Эмиэ саакка младший группаҕа биэрбиппит, бу күннэттэн үлэһиттэр. Тыһадьахай сүрдээҕин сөбүлүүр, хатаалым сыһадьахай үчүгэй баатык адаптациятын ааһа илигин диэбит курдук сылдьан эрэр. Бүгүн бүгүн как раз убардылар саакка. Оттон Гошалыын хайдах Гошалыын дьэ. Хаамай туох боппуруоһу? Гошалыын былаана биһиги туох били кэлэр сылбар баблай күһүн Ээ. Оннуттан директорым Екатерина Павловна миэхэ били Майаҕа туох оҥто бар диэтэ карточка били зарплатная карточка Ону оҥотторо барабар миэхэ туох такси хакастаабыт этэ. Павловна. Аны былаана ол хасса да эти чааска просто барабын диye курдук Майаҕа. Э, ол бириэмэ таксилыыр буолла дии. Аһаа, ол бириэмэ Гоша таксилыыр этэ. Бастаан билсэ битэр онтон хаса да хэти чааска байаҕа дии. Таксилаан такси. Тым Гоша була дии. Гоша бит. Онтон Чабат кайна тиийбиппит. Алы батыстан кэлбиппит. Онтон масынаҕа ол айын бигайнан кэлин диэбит курдук истэхпити. Чабатык Чабай уол диһанаатыым сразу. Була бэлиэтии көрдүн да? Чабат кэпсэтэн, кэпсэтэн диэбит курдук. Онтон онтон кыра кыралаан билсин диэбит курдук. Уопсай бастаан онно билсиспиппит. Тулмайга. Сэ. Оттон бэйэн бу кыра эрдэххиттэн бу уруһуй эйгэтигэр кыра эрдэххиттэн угуйуллубутун да ол эбэтэр хайдах хайдах талбыккын эн бу Мин былаанаттан бэйэм ийэм дьоно аймахтарым үһү. Таайдарым бары уруһуйдьуттар диэбит курдук. Септан аймахтарым усены уруһуйдьут баайабайдардаахпын. Онуттан мамам ийэм бэйэтэ эмиэ ынырык уруһуйдьут олох. Истэннэн да истэннэн уруһуйдьут да уруһуйдьут эмиэ дьахтар талаан бөҕөтө. Ото миэхэ Дьиэ кэргэнинэн эбит Аха, киниттэн бэриллибит дии Киниттэн бэриллибит. Ону уруккута усайынан кэрэдэхпиттэн уруйдубун наһаа сөбүлүөтүм. Ону ол дьонум бэлиэтии көрөннөр диэбиккэ дылы аҕала аҕам ол туха ыытта Бороҕоҥҥо били центрга. Ону биһиэхэ музыкальнай школа диэн суохтара буолан Дүпсүҥҥэ. Аны ол Ол Бороҕоҥҥо бар диэ. Аха, Бороҕоҥҥо музыкальнай школаҕа именно художественный класска. Аха, 4 сыл баран үөрэн кэлбитим. Сэттис класска барбытым. Уонна онус класска бүтэрэн баран төттөрү бүтэрэр сылбар английскай дойдубар кэлэн бүтэрбитим. Музыкальный бүтэрэн баран. Ол специально ол музыкальныйга үөрэттэрээдилэр ол Бороҕоҥҥо ыыталлар диэн. Бороҕоҥҥо специально үөрэммитим. Ночеватык дьоннор олорон үөрэммитим эбээлээхпэр. Аха, бүтэрэн кэлэн. Оттон дальше буоллаҕына то олох учуутал буоламын диэн эппиттэн олох бигэ туруктаах этим. Вообще оҕолор кытта инглиһин алтыһырбын сөбүлүүбүн уопсайынан. Аха, оттон эдэттэн Нам пед колледжыгар барабын диэн олох туохтаах этим бэйэм. Бэйэ сыаллаах хоруктааһын диэн. Атын ханна даҕаны барбаппын диэн. Именно ол намҥа барабын диэн. Оттон ол намҥа киирбитим, шабан киирбиттэр. Баҕалаах үөрэхпэр, онтон кытын дьалтаалаах бүтэрбитим. 4 сыллаах. Ага, учитель изобразительного искусства и черчения диэн специальностьтаах манна бүтэрбиттэр. Онтон устунан туохха педакадемияҕа заочно бүтүннүм. Онтон былаана учитель изобразительного искусства диэн. Учитель именно учитель диир курдук. Онно то үөрэнэн үөрэнэн диир курдук. Ол идэбин манна кэлэн вообще идэбинэн үлэлиир диир курдук. Оттон эппиккэ дылы бэйэн төрөппүттэргин кинилэр туохтарын утумнаатаҕын диэбит да. Оннук же курдук холобур эн оҕолорун билигин эмиэ уруһуйдууллар да? Ааттан Төһө онно сыстыганнаахтар? Миэтэн туох диэхпин сөп. Мин улахан уолум больше сыстыганнаҕын кэһэр. Кыра даҕаттан просто үчүгэй көрдүөр этэ. Аны конкурстарга мен кытта выставка сылдьан кыттар этэ олох кыра сылдьан. Меслэһэр да меслэһэр этэ. Тулаатын баран да билин эмиэ шабат көрдүүр. Кыра уолаттарым балаана тэһин наһаа оннук Суох диэбэппин даҕаны тэһин уруйга ыһыллар кыраларым. Так, эн турбут. Ага, аны эмиэ кубиками ди. Эмиэ кубиками. Хорошо. Танна туох бэйэм оттон хайа атыыбын, түгэртэ атыыбын. Оттон билигин туоххар бэйэн художественный класскар хас оҕолоргунуй, төһө төһө класс үөрэнэрий? Кылааһынан арахсар дии. Кылаастарынан арахсар, ону таһынан ол иһиэр эмиэ уопсайынан хас оҕолордоохпун? Миэхэ былаана тын бу художественныйга миэхэ үс класстаахпын. Былырыын былаана били олох туох диэн курдук первый класстан били онно тохтуга кэлэн бараммын набордаабыттым дьэ. Уолаттарбын олох наһаа үчүгэй олох оҕолорбут сыстар олох бүтэрэннэр быйыл Былырыын да бүтэрдэхтэрэ. Аха. Аха, бирээмэ бары шабаты первый класстан ахсыс класска тиийэ бары шабаты үөрэннилэр. Уонна оттон сама аха шабаты экзамены туттаран бары үөрэн-көтөн диэн курдук. Онтон былаанда атак билигин ол иһин саҥа набор ылбытым быйыл оҕолорум кэлтэхтэрэ дии. Иннигинэн үс класстаахпын. Первый класстар диэк онно Бэһистэрин бааллар, алтыстарын бааллар. класстаахпыт. Уопсайа 22 оҕо Выпускниктар. Отон ону таһынан бары билэбит буолуо, оттон бары билэҕит даҕаны Муся Ивановна торт астыыры сөбүлүүр. Онтон оттон бэйэтэ хакаска даҕаны оҥорор, онун таһынан бэйэтэ уопсайынан атыылыыр даҕаны. Онтон ол таһынан торду холобура дьон хакастаатаҕына төһө бириэмэнэн игин оҥороҕунуй, төһө уустугуй торду уонна хайдах эн бу торду астыырга эмиэ уһуйуллубуккунуй диэххэ буолар буолла дии. Тоҕо именно торт? Тоҕо ол бэрэскии буолбатаҕай? Итин былаана кыра тахпыттан биһи ынтык астыыр, торду астыыр аҕай этибит. Просто дьолоохтор били былыр туохлаараһына били красителин диэн туохха билэн буолбутчу. Онон били кыһыл дьүһүнү лаар отон барымтын хотупутаайын Били зеленка. От күөх дьүһүн таһаарга зеленка Да, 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 да. Ону буолар Оттон били холура туох дии араһынай бата баарытамын бэйэм то кыра дэхпиттэн бэйэм оннук астыыбын сөбүлүүбүн торду именно. Онуттан именно хайдах били үчүгэйдик били тугун билбэт былаан дии хайдах оҥороллорун хайдыларын киремии иҥин дии. Ону то били үөрэммитим дистанционно олорон дэхпитинэ дистанционный курска. Оттон бэйэм билээрибин интиһиргэммин үөрэммитим. Оттон бэйэм били бырааһынньыктарбар астыам диэн аймахтарбар, дьоммор Оҕом күннэригэр настан диэн үөрдэҕим дии. Сонно били илиибин хайарым били элбэхтик астаан астаабын заказка оҥортум. Үөрэнээри үчүгэй. Үчүгэй баҕайы киһи наһаа сынньанар олох норуот. Оннуктук хайыын олох били ыллара эһэҕин вообще. Очоҕуна үлэн чаһын кэнниттэн оҥорор буолаат. Үлэн чаһын кэнниттэн киһи кэлэн баран ужиннаан баран диэн курдук. Эрдэ заказтыыллар. Антыгын били тугун бисквит эрдэ тугун оҥорон биэрдэххин за день диэн бисквитин коржуга иннигит курдук оччоҕуна аны били холодильникка туруохтаах туруохтаах биир күн бисквит холоруһар оччоҕуна кини били стабилизацияланар диэн эбит таһастанатыгар били эрдэ заказ көрөллөр үчүгэй дьоҥҥо Отону торт оҥорорго туора бэйэҥ кистэбиннээххин иһин дуу? Холобура, дьоҥҥо дьон ыйытара буолуо диэн састаапка туом уукутаҕын наһаа минньигэс кириэмнээххин иһин дииллэр дии. Ол онно холобура бэйэҥ туспа туохтааххын да, кистэлэҥнээххин да. Онно диэн. Аха. Ол этэр кыахтааххын дуу, ол эбэтэр олох секрет диигин туох туох ааттанда. Барыта туох диэн. Били ингредиент состав барыта олох граммынан э. Аха. Ол жырысыгын оҥорон, ол үөрэппит учууталым тыла диэбиппит. Мин бартын онон оҥоробун. Оттон ол учууталбыт ол наһаа үчүгэй тортор оҥорор кини бэйэтэ ол киссе. Онон оннук жирден торт акабыт борлахтым миэхэ даҕаны. Миллион уже минньигэс кылади. Ону бэйэм туттулаҕына Аха, именно ол киһи сыгынан. Сэ, бу составпыты батын быстыбыт быһылаах дии. Аха, батын быстыбыт. Билигин кукуруза кутабыт. Э, кукуруза диэн. Диэн тыл. Аны батын кутабын да? Ини аха, кыр аҕайах буолуох Чай берер. Тамис. Куйбут. Куйан бараммыт, хайаппыт. Кырдык, кырдык тустаан билэппит. Уонна майонез кутабытсы. Хотя илим. Ну, пора Хаптария эти. Ёшка. Я роллах арылда декей потом. Сэр, билии балаҕантан туппут. Туппут, көрдөһөн Очо барта легкай буолуохтаах. Амтан эрэ биэрэр курдук. Аны ылан куччата куйулбут. Оны бүтеген. Быһалаакытынан бүтэр. Маны ути күөхүнэйинэн атыыбыт, кэкэтиэхпит. Даже. Петровна. Ага. Так. Тағамдалды. Маны була билин кыра лосканан. Болтохторгер тартарыттаргар Бу былаана били туох бырааһынньыкка инсигин хачой салаат уксайнахы. Онно туох түргэн ди. Түргэн баҕайы. Ингредиенин булгуна все. Кэпсэтэ туран буолан дуу или хайдах. Или кичик бэйэтэ түргэнник оҥоһуллар дуу или хайдах. Кичик түргэн байда оҥоһуллар. Түргэн байда оҥоһуллар. Ача болот. Аха, болот. Аны бу тук хайди. Бу манна бу туох ярпит. Петрушканы. Аха. Онтон бырааһынньыкка астана сиргэ үчүгэй. Оҕолор иһэн дьахай сииллэр. Удобно им барыйы бүлүккэ. Сиргэ кутаһыты. Да. Онна остуолу иһин үчүгэй киэргэтэр. Бырааһынньыкка. Аты дин Көрүөхпүт буолла. Бытырылабыт. Биби тарелка болот. Оны манна бурдук. Все. Э, маннык диэн. Манна битте. Көрүҥ Ач. Качаата? Ода бэйэтин тарталекка да буолбакка бэйэтинэн да салаат оҥостор Ага. Коло сыр булхан Да. Үчүгэй. Бу үрдээх үчүгэй. Наша тарталеккалар кыдьык көрөн эрэ наһаа үчүгэйдик остуолу киэргэтэллэр. Чэ. Онтон билигин иккис блюдобытыгар киирэбит. Аха, билигин иккис блюдо киирэбит. Онно аны биһиэхэ туох Бу буспут тыл хэп, бу эмиэ эрдэ буһаран бэлэмнээбитим. Бу булаана туох ынах тыла. Манна булаана хайыбыт. Бу тыл киирэр, оҕурсу киирэр. Манна. Онно буспут бу моркуоп биир штука. Уонна бу икки чеснок дольката. Маны эмиэ булаана бу иккиэн булаана теркалыыбыт маны буккини оҕурсулаах моркову. Аха соломканы тугу булаан тылы булаан соломканы кырбыт. Чесногу мелкайдыы. Чэ мин тылы кырбыт. Аха билин морковпутун теркалыыбыт. Улахан өттүнэн теркалыыбын. Чэ бүгүҥҥү рецептарбыт барыта олох легкой форме. Оннуттан бары здоровый образ жизни туттабыт. Это. Оннуттан Муся Ивановна торт астыгын. Ону таһынан уруһуйдугун дии, ону бары бары бэркэ билэби. Өссө тугунан дьарыгырҕын? Тон оннуттан бэйэм ону маны били туох илиинэн ону маны поделкалыы оҥорбун сөбүлүүбүн. Туох поделка? Холобура ки куклай оонньуу оҥорбунтан сөбүлүүбүн. Иэйим кирдэҕинэ. Онтугун мин хайдыны бэлэхтиин да? Аха бэлэхтигээччибин даҕаны оҕолорбор аны бэйэм дьиэбэр диэн курдук. Сувенир курдук диэн курдук. Онтон дьоммор бэлэхтээччибин. Ону таһынан ото көрдөхпүнэр олох дьиэн барыта күөх үүнээйи, үрдээх үчүгэй. Сибиэһэй салгыны эппиккэ кыдьык олох сразу же үрэр диэххэ. Ди? Туох Бэккинэн былаанытын эмиэ бу саҥа дьиэҕэ киирэн дьиэбитигэр киирэн бараммыт. Онно биирдэ олордор буолбутум. Вообще хаһан Усана хаҥа дьиэ диэбиккэ дылы. Бу дьиэҕэ эһэ хас сыллаахха киирбиккитий? Олох эмискэччи баайа олох мэндэйэн таххыбыта барыта соһуйбуппут. Киһи уулуссанан ааһан иһэн көрбүтүр уже олох икки этээстээх дьиэ турар. Хас сыллаахха Бу дьиэбитин былаана туохха? 2019-ка ноябрьга сэтинньигэ буолла дии. Сэтинньи 30 күнүгэр балаһынааппыт. Онно ол кыһын ортода дьэ боруос. Андра ол дьиэти олдохпутчу. Ийэбитигэр. Ну чубатык кире алпыт түргэн байтык. Эмискэ биир сайын суулан хаалбыта чубатык. Оттон бу уже үһүс кыһыммыт буолаа дии. Уже билиэтир. Ди? Ата бэйэ дьиэлээх ата үчүгэй буолуо. Аха, Бэйэм хаһайка оҕолонно. Барыны бартын бэйэм дьаһайаҕын да. Баайбыт бэйэм дьиэлэхтибэр. Бу оҕурсуну эмиэ теркалыыбыт. Биир штуканы маннык эмиэ ахтарым айдым. Курдук. Аха. Маны төһө элбэх тылы туохтуубут? Эни батын кытан. Батын кытан. Сэ. Уопсайынан бу Төхтүргэ кэлэн баран 2013 сыллаах кэллим диэбитин дии. Бу кэлэн баранынан бу Төхтүрү төһө билэҕин? Төхтөр дьонун-сэргэтин, айылҕатын туох диэн наада? Оттон бастаан көрөн бараммын аһаа дьахай хайабытым. Аан бастаан били киирдэхпит массыынанан киирэн сахпыт тохтун. Арай былаан обычно били дэриэбинэ кэллэххинэ араас били тохту диэн сурук кэлэр батта. Ол кэнниттэн били араас дэриэбинэ кэлээччи батта. Обычно били атын дэриэбинэ. Ай мына ох кэлбэт кэлбэт. Соһуйдун долоп. Суттах ханна баарыйын диэбит Ханна ханна кэлбит Суттах ырааҕый кэлин испэрий диэтим. Онтон өртүөр айынан дьэ киирдибит тохтур дэриэбинэ. Онтон дэриэбинэ туох эбитти. Били мин наар понятием били биһинэ усалаҥа били алаас курдук алааска олорбут Ол төкүнүччү курдук. Манна ла олох барда туохти. Ханан эрэ аха вообще биллибэт ханан дьиэ дьиэлэр баалларайын ди. Дэриэбинэ ханан бүтэрейин диир курдук. Оны хаан дьиибэргээбитин бастаан кэлэн бараммын. Оказывается, наһаа эбит тохтур. Хотя бастаан кылбай курдук ханньыытын кэлэн бараммын. Ото көрдөхүнү центральный уулусса бар Аха, ону курдук диэн. На самом-то деле На самом-то деле олоҕоллоро древнее олох бахтыги. Онтон тохтур айылҕата булаана туох бэс буолан били эми хашиха ыраас баҕайы. Аха уна хаама хүлээбитин били туох били хөтүлү сирин хачути сайын. Хаама шей олох. Аснасна сайын олох хөтүлү. Кумах индин хачути. Алор кайын хачусетте биһиха билин дойдуар вообще хөтүлү сир суох. Батараннаах күөллэр диэбит. Күөллэр оллар диэбит. Онно ол чалмаатынар болохпутур. Онно холох холох онно онтон сөбүлээтим. Аха. Тугун именно ол төтөлүүр сирдэри. Уонна үчүгэй диэн туох. Куорат иһин чугас. Тыллын да куоракка киирэҕин? Куорат бу турар диэбит курдук. Тыллын да таҕысты. Сайын да чугас, кыһын да өссө чугас диэбит. Ото Уус Алдантан төһө ыраах? Куорат. Куоратта. Куорат Хас чааһынан иннэ тиийэр? Туох хас час айналган да Бороҕоҥҥо дылы Дүпсүнтэн Бороҕоҥҥо биир чаас, онтон икки час болар. Үс час. Оттон бэйэн ото Уус Алдаҥҥа иһин бу бырааһынньыктарга иһин тиийэн чигинэ Аа, Нуклади. Аха, бырааһынньыктарга өрөбүллэргэ эрэ барабыт. Бакаатына сайын сайын аайы хас сайын аайы барабыт. Онно ийэм олорор, дьонум балтым баар, бииргэ төрөөбүт балтым. Э, бииргэ төрөөбүт Аха. Бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт. Аха. Төрдүөн. Мин былааны хаамай улаханнарабын. Э, ты уладьиир киматта. Онно былаана туох төрдүөн кыргыттарбыт. Суох. Аха, бардыбыттар. Онно туох мин кэнниттэн игирэ балтылардаахпын. Аха, эми онно былаана кыра балтым буллаҕына 94 сыллаах кини кыра 94 сыллаах. Аха, төрдүөн учууталларбыт диэн курдук олох. Бары учууталлар бэйэтин таланнар диэн. Бары атын-атын улууска. Атын биир балтым Таатта Тааттаҕа баар. Биир балтым, икки балтым иккиэн сылдьан Биир балтым Дьэ уонна салааппытыгар өссө туох кутулларый? Салааппытыгар билигин былаана туохтабыт. Ол биир столовай ложка растительный арыы уонна ол туох приправа чим-чим диэн баар дии. Аха, били эмиэ маҕаһыыҥҥа атыыланар. Аха, Любой маҕаһыынтан атыылаһыахха сөп. Аха, ол онно эмиэ биир столовай ложканан биэрэбит. Чэ, духовкаттан оҥоһуллан бэлэм буолла. Чубайдык. Кудан. Чубайдык қарай. Биир столовай ложканы тобун. Уонна эмиэ кырдык тустубут. Чуть-чуть. Хорошо. Онно эмиэ буккуйан биэрэбит. Туохтааны маннык зелень наада. Итинник ник надо. Надо да? Тугу? Эмиэ иккеннэриттэн. Иккеннэриттэн. Хорошо. Кыра-кыра гына Бу салаат эмиэ оҥорбута түргэн баайдыы. Уонна минньигэс наһаа үчүгэй буолар. Ото тыл диэн бэйэтэ ула деликатес буолааччы. Тыл үлэлээбэт киһи диэн оҕо буолуо. Ой, наһаа үчүгэй буолла дьэ. Тэ. Бүт. Тэ. Буланнык. Көрөн эрэ наһаа үчүгэй. Сүрдээх үчүгэй. Чэпчэки баайдык оҥоһуллар, судургу, олох. Уонна наһаа үчүгэйдик остуолу да киэргэтэр диэххэ сөп. Все Ивановна бүгүҥҥү биэриибитигэр кыттыыны ылбытыгар махтанабыт. Уонна биһиэхэ бу туох үрдээх чэпчэки уонна түргэнник оҥоһуллар ырысыабы көрдөрбүтүгэр барытын көрөөччүлэрбит суруммуккут буолуо уонна бу кэлэр бырааһынньыктарга бу маннык бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит дьиэ кэргэҥҥитигэр оҥороҥҥут үрдээх үчүгэйдик остуолгутун киэргэтиэххитин сөп. Отон именно бырааһынньыкка эрэ буолбакка киһи күннээҥҥитигэр да сөптү. Дьэ, барҕа махтал. Оннуттан аха тугу биһи көрөөччүлэрбитигэр тугу баҕарыаҥ этэй? Мин былаанаттан бу кэлэн иһэр тапталаахтар күннэринэн бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Бары чэгиэн доруобай буолуун, бары үөрэ-көтө сылдьыын, туох баар баҕа санааҕар бары кини туоллун. Аха, оннуттан бары көрбүккүтүн иһин махтал. Чэ, тугунатан дегустацията хоохин биир сатан ылбыппат. Онно та операторбыт эмиэ кэлэн кыттыһар. Боруобалаатым да. Тарелка алыам. Чөйдө. Слоеный тесто буолан, уопсайынан минньиэс баайа. Мен слоеный тесто наһаа биллэ. Түргэн инди? Да, да, да. Бүгүн даҕаны аҕыйах мүнүүтэ туһардым. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэрбин аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри!